Jambatan Sinjai, rancak Jambatan Suramadu, dek jadual lai sasuai, buliah kito dapek batamu. Jolong se ambo tibo tadi, induak-induak mintak bafoto tadi. Ya kan? Ba mangko indak jo laki awak se bafoto. Ha, ya kan? Ternyata ustad yang viral ini ingin pula orang yang mendengar wiridnya berfoto bersama ustad. Mudah-mudahan kito ndak badoso, ya kan? Sekadar bafoto kan ndak badoso. Tapi ambo mohon jan dimasuakan ka Facebook. Ya kan, kalau dimasuakan ka Facebook, beko nyo urang kan santiang maedit foto ko kini. Hanyo panampakan foto tu ambo mancium ibu. Ha, ambo lah buruak se di masyarakat, ustad gata je. Iya kan? Jan dimasuakan ka Facebook ndak? Ibu caliak-caliak sajolah. Sudah mancaliak tu doaan. Ya Allah, sehatan se ustad ko, ya Allah. Bisa jo nyo sakali lai ka masjid kami, ya Allah. Kalau untuk tiok sabanta mungkin ndak dapek, ya Allah, karena seluruh tanah air sekarang orang mengundang beliau. Malah ke benua kangguru dan sampai ke Malaysia, tu lah manalepon lo urang dari Inggris. Ha. Iya kan? Ha, Inggris tu dakeknyo kalau jo kapal tabang, iya kan? Kalau bajalan, antah pabilo ka tibo. Ka Pakanbaru ko sajo dari apo? Dari Taluak Kuantan. Itu jam 9 kami barangkek, tibo 2.30 di hotel. Karano Kuantan jo Pakanbaru, jalan balubang kasadonyo. Mangko talambek kami lalu, oto ndak dapek lari kancang. Karano jalan balubang. Ha, ya kan? Jadi, kalau ndak ado pitih, Bu, sumbangan sawit Ibu untuak pambali. Untuak pambali aspal. Jadi, mudah-mudahan kaum muslimin yang terhormat, kita diberi oleh Allah kesehatan lahir batin. Amin. Ibu-ibu dan bapak-bapak, malam kini rasonyo ndak usah kito mangaji. Bab itu, Pak Ustaz, kaji ko lah disampaian dek Ustaz Samad, Ustaz Adi Hidayat, Ustaz Tuanku Zulkarnain, sampai nyo maningga di Pakanbaru, Ustaz Mustafa Umar, sudah banyak ustaz. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang dek buya-buya awak. Kalau buliah ambo batanyo ka jamaah Masjid Al-Islah, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ah, malam kini ko lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Kalau kito ulang lo mangaji baliak, tu amba tabu ko lai. Iyo. Iyo, sabab ujuang tabu. Ha. Cuma ado nan ka ambo tanyoan ciek lai. Walaupun ujuang tabu ko amba, ndak manih lai. Kalau urang ka mananam tabu baliak, ujuangnyo nan ditanam atau pangkanyo? Ha? Ujuangnyo. Bialah kito tanam se ujuang tabu malam kini. Kok ambuah kito mananam di tanah hitam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah dapek jadi pangka tabu jonyo. Amin. A ujuang tabu nan ka kito tanam malam kini, Ustaz? Ya kan? Jadi awak kalau lah batanam, pikiakan basiang. Supayo buahnyo rancak, pikiakan a pupuak nan ka dibali. Supayo tanaman ko subur, apo untuak racun rumpuik agar tanaman ko jan samak. Sabab tabu kalau dapek diulek, Bu, saruwehnyo nan rusak, kasadonyo busuak. Walaupun ujuangnyo nan ditanam. Kayak itulah kita dalam beragama ini. Ya kan? Kalau ndak kita rawat, ndak kita tambah ilmu, ndak kita ikuti pengajian, mangko kito samo jo urang senam. Baa urang senam? Paluah tabik, baju basah, katiak babaun, tapi langkah sinan ka sinan tu. Caliaklah dek ibu bapak urang senam tu. Kalau ndak nyo agiah katiak Rexona atau baun kambiang. Labiah-labiah di nagari angek ko. Iya kan? Nah. Tapi langkahnyo lai baransua? Indak, sinan ka sinan sajo. Iya kan? Jadi kita kaum muslimin tiok mananam tanam-tanaman ko diparatikan baa nyo subur. Satiok kito mangaku bariman, baa iman ko batambah, jan luntur. Kalau kito mangaku takwa, baa takwa ko nak sabananyo. Sabab Allah mamfirmankan dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih." Oi orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah sebenar-benarnya. Artinya apa? Kalau kita menyewa mobil, kita mau pergi ke Bukittinggi, supayo awak salamaik duduak di ateh mobil tu sampai ka tampek nan dituju, tagak dakek pintu awak nan rancak atau duduak di bangkunyo? Begitu juga beragama. Maka Allah menyuruh kita dalam Islam ini, "Ya ayyuhalladzina amanudkhulu fi silmi kaffah." Wahai orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara keseluruhan. Jan sakarek-sakarek. Kalau awak naiak oto, jauah kampuang ka dituruik, jauah kota nan ka dijalang, kito masuakan badan saparo, dakek pintu saparo, maka kita ndak akan selamat dalam perjalanan. Risikonyo bisa jatuah. Begitu juga beragama dan beriman. Bagaimana memupuk iman, bagaimana memupuk takwa. Ya kan? Nah, hadisnya ada yang mendorong kita untuk itu, ada. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Sia nan ari kininyo baagamo labiah baiak dari ari nan lalu-lalu, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Barang siapa yang beragama sama saja pada hari-hari yang lalu, yang sekarang ini, orang itu orang rugi. Ada yang bahaya lagi. "Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi fahuwa halikun." Siapa yang beragama lebih jelek dari hari kemarin, itu orang celaka. Mau menang, mau rugi, mau celaka, itu terpulang kepada kita. Karena semuanya akan ada resikonya. Benar atau tidak? Kalau manuruik nafsu, Pak, manuruik nafsu, Pak, apak nan suko babaju padusi ko jo batilanjang? Ko manuruik nafsu, Pak. Bialah ustad, Pak, kalau manuruik nafsu, sukonyo mancaliak padusi ko batilanjang. Lai ka namo ustadnyo. Tapi menurut peraturan Allah, bapak-bapak, aurat itu boleh ditutup dan tidak boleh berulang-ulang melihat perempuan itu. Tu dicaliak tapana panjang-panjang tu lah, jauahnyo dicaliak jo baliak. Ah, tu lah pandangan mato iblis. Ado padusi nan ka buliah dicaliak co itu bini awak. Lai tadanga dek apak tu? Kadang-kadang awak, Pak, antah baa pangana urang ko, mancaliak bininyo titiak salemo, mancaliak bini urang titiak salero. Ai ko salah karajo ko. Iya kan? Salah. Jadi nafsu ini, bapak-bapak, lauik api. Lauik api tu mudah tabaka. Kalau tabaka, anguih, dari jadi kayu jadi baro, baro tabaka taruih jadi abu, abu ditabangan angin, ilang. Maka iman dan takwa akan hilang. Kalau sudah begitu, maka manusia dikatakan oleh Allah khusrin. Manusia rugi. Ada ndak orang yang mau rugi di dunia ko? Pulang pokok se ndak amuah urang doh, Pak. Urang ingin balabo. Labo tu kok dapek balipek gando, bahaso Padangnyo lipek takulai labo tu. Sudah dilipek tu, takulai juo baliak. Aratinyo labo tu gadang, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, bak jangguik pulang ka daguak, nak ulam pucuak manjulai, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Kalau dapat seperti itu, hendaknya untung. Jangankan rugi, pulang modal saja orang ndak mau. Tapi orang yang semakin pudar imannya, yang semakin kurang takwanya, itu orang rugi. Maka Allah bersumpah. Apa kata Allah? "Wal 'asr." Demi waktu, demi masa. Inna, sesungguhnya, inna, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Kenapa dikatakan oleh Allah, bersumpah beliau dengan waktu, manusia berada dalam kerugian? Siapa yang tidak datang ke Masjid Islah, salat maghrib berjamaah, kini nyo datang, lai bisa nyo manyasa? Indak, wakatu maghrib tu lah talampau. Jadi, maso nan jauah tu, Bapak Ibu, maso nan lah talampau, ndak bisa dikaja lai. Contoh, ibu-ibu sudah patut bersuami ketika gadis perawan dulu. Kecek amak awak jo ayah awak, "Nak, ado dokter, nyo lah sudah koas, kini lah bakarajo, tapi gajinyo alun 100% lai. Nyo kanai ati ka ananda. Rasonyo kami indak ka manulak ananda ka dalam lurah doh. Nyo amuah, katuju ananda dinyo. Baa, baralek awak lai yo?" Ibu-ibu kironyo ado pacar sangaik ganteng. Ya kan? Nan kecek ibu-ibu ko, "Ndak doh, Mak. Ambo pilihan ambo lah, Mak. Ndak katuju dek ambo pilihan itu doh. Ambo indak mato duitan doh. Bialah nyo tukang becak gai, ndak paralu di ambo dokter tu. Maaf yo, Mak." Urang tuo awak indak lo mamaso doh. Nikahlah awak jo pilihan awak tadi. Kironyo jagonyo pukua 11. Mambasuah muko se nyo ndak amuah. Jago lalok nyo bituan se liu barinyo. Atau nyo basalimuik kain saruang malakik luhua. Iya kan? Minum kopi nyo di lapau nyo mintak satangah. Iya kan? Lah putiah kopi tu nyo siram nyo lai. Iya kan? Karajo ndak taturuik dinyo, magiah balanjo ndak a. Untuak a laki-laki ganteng sarupo itu? Iya kan? Ndak ado nan namuah cieknyo. Iya kan? Tu kironyo dokter tadi, iya kan? Babininyo jo urang lain. Dapek dinyo bini rancak. Hebat lo akhlaknyo. Mancaliak itu awak manyasa bitu se lai. Kok itu jo laki den sari ka dek a nyo tu. Kok patuah sari jo amak den. Tu ndak ado gunonyo disasai lai tu doh. Nasi lah jadi bubua. Itulah urang nan rugi tu, tidak memanfaatkan waktu. Kesempatan yang baik itu sulit didapatkan dua kali. Ha. Jadi anak-anak ambo nan gadih, kalau nyo lamar awak di anak bujang, tarimo se. Jan ditulak. Lai salatnyo, lai saagamo jo awak, alah tu. Kemudian akhlaknyo baiak, jan banyak piliah, nak. Anak gadih ko samo jo sayua, nak. Kalau lah layu, ndak nyo bali di urang lai. Ya kan? Jadilah gadih jadi gaek. Itu banyak diadok urang ka ambo kini tu. Nan ka dapek urang kamatian bini lah gaek lah tu. Indak lo sadonyo urang kamatian bini ko amuah babini baliak tu. Karano ado lah gaek mah, ceh. Tambek-ambek langkah den, ceh. Kok iyo na babini den, nyo manganduang tu aden mati, ceh. Lah tanayo den apo, ceh. Banyak urang gaek kini kamatian bini, ndak amuah babini lai. Tadi dapek lo den ambo kawan, ceh, di masajik tadi. Ha, samo Pak Ustaz, ceh. Ambo indak lo ambo ganti doh, ka manggaduah awak se pangganti tu. Ya kan? Hah? Ha, ini. Ya kan? Tapi kalau nan gadih jo nan bujang, babini, balaki, lah nak, ari acok gampo kini. Tu Gunuang Marapi di Sumatera Barat lah malatuih lo. Kalau awak babini balaki, gampo ari takajuik yak malam, ado nan ka dipaguik, halal. Ya kan? Kalau ndak babini, ang ka dipaguik. Jadi, apa saja kalau ndak pandai memanfaatkan waktu, kita akan rugi. Bu, baitu jo bisuak mamiliah pamimpin ko, mamiliah anggota DPR, manfaatkan waktu. Kalau lah abih arinyo sahari tu, ndak pai awak, bisuak ndak buliah lai. Walaupun kita penduduk setempat. Kemudian dilihat pula kualitasnya. Ko anak ambo nan samo salendangnyo jo ambo ko, nyo mancaleg kini ko. Piliah nyo deh. Sabab partainyo manyokong urang nan elok. Ya kan? Gadang aianyo Danau Singkarak, aliran Batang Ombilin, kok lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Nah, ini, Pak. Ambo ndak kampanye gitu doh. Mangana-nganaan. Kalau ado penduduk awak, warga awak nan duduak, bisa ndak nyo maambiak bantuan? Bisa. Ndak salah ambo babarapo tahun ko dana pokir namonyo. Banyak masyarakat manarimo. Tapi ado jo dana pokir ko nan nyo pagunoan untuak babini ciek lai. Ha, ini bapak-bapak. Jadi kita harus pasang janji jo inyo. Kalau kami piliah, baa nanti. Lai cuitu, cuitu, cuitu je. Ya kan? Nyo kadang-kadang ado lo caleg ko, kalau inyo ka dipiliah ko, nyo buek Quran ketek tu ayat kursi. Lah duduak nyo biko ayat ilang kursi tu nyo malah. Ya kan? Ai ko nan samak ka awak ni, kalau indak cuitu tu kan. Ha. Samo ndak salendang nan nyo sandang jo ambo? Namonyo PDA Travel, ko Pak Bas ko ciek. Apo PDA tu? Perjalanan dunia. Apo mangko ambo pakai salendang ko, ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, ambo ditawari dek urang nan punyo travel ko, "Ayah, bilo awak pai umrah?" Kecek ambo, "Manuruik kadarullah sajolah." Jadi, ruponyo nyo kecekan bulan Juli awak nanti pai, ah. Jadi, tanggal 10 awak barangkek, itu plus Turki je. Jadi, dari tanggal 10 tu gak 13 hari, jan ayah tarimo jadwal mangaji je. Namonyo Doktor Fauzan. Adiak kelas dek Ustaz Samad. Ya kan? Ah, Ustaz ko tahu ko di ma alamatnyo PDA Travel. Ba mangko ambo sampaian, kalau ado ibu nan ingin pai samo jo Ustaz viral ko, ah, tu, ah, mandaftarlah ka Travel PDA. Ya kan? Ha, jadi samo barangkek awak nanti tanggal 10 Juli kalau den ndak mati. Ya kan? Ha. Bab itu, sabab urang umua 70 ko lah rawan mati, Pak. Kini ambo di ma mangaji, Pak, atu kan turun janjang tu nyo bimbiang dek pangurus tu. Nyo mancaliak ko, kok jatuah urang gaek ko, iko cik. Ah, tu. Jadi kalau ado ibu-ibu, nan lah sagaek ambo ko suami, matinyo, jan ditangih jo padia sajolah. Ya kan? Jadi urang umua 72 tu lah patuik lah mati. Ah, tapi kalau didoanyo dek kaum muslimin, didoanyo dek anaknyo, ya kan? Karano masih ado wirid nan ka nyo turuik, ambo yakin ibu-ibu nan datang kini ko, pasti ndak ado nan manyumpahi ambo doh. Ado? Indak. Ya Allah, sehatkanlah Ustaz Ristawardi tu, ya Allah. Mungkin ado ibu-ibu nan mandoakan, "Ya Allah, carilah nyo bini baliak." Mungkin. Ambo ndak maraba-raba tu. Ah, ini, ibu-ibu dan bapak-bapak. Karano di YouTube urang lah tahu baso Ustaz Ristawardi ko kamatian bini. Iya kan? Ba kamatian bini tu, Ustaz. Ambo baco pantunnyo. Jan lalok ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badareh aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek ka mati bini. Ko ota den sampai ko. Tabayang-bayang galaknyo, Bu. Ka diganti, ndak ka mungkin dapek co itu. Ado lo pantunnyo, tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Kok nan ilang, insya Allah bisa diganti, pangganti indak sarupo, indak sarupo saparangai. Atau ndak ka mungkin, nan pas sarupo itu. A nan paliang urgen, nah, dek umua ambo lah gaek ko. Ndak mungkin lai. Tu babini nan agak mudo, awak nak basamangat, awak. Inyo manganduang ambo mati. Kan? Ini, Bapak. Ah, tu. Tu batambah lo anak yatim ciek lai. Ha. Indak tantu di anak ko sia ayahnyo. Sabab inyo alun lahia, awak lah mati. Jadi, banyak nan harus ambo pertimbangan, Pak. Kalau urang ka mancari bini, banyak, Pak. Banyak mampagarahan ambo. Di Malaysia labiah tu je lo. Pandai lo urang. Kalau ndak ada di Indonesia, di sini banyak makcik je. Iya kan? Ha, cuma ambo ragu sarupo itu. Iya kan? Tu awak lah banyak palupo. Kok nyo ariak se awak di bini mudo tu iko. Tambah pakak talingo ari. Ang lah gaek babini juo, ang mati surang lai. Ha. Iya kan? Iya, bialah mado kini se. Doa-doaan se ambo sehat yo, Bu. Taturuik jo ambo undangan kaum muslimin. Iya kan? Batambah jo pahalo ambo. Kemudian awak dapek basilaturahmi sampai nanti ka sarugo kito batamu. Amin. Sabab di Minangkabau, Pak, nan namonyo sarugo ko, urang putuih bacinto se nyo laguan. Uda dinanti dalam sarugo. Karano cintanyo ndak kasampaian di dunia. Bara ka setia urang tu, Pak. Iya kan? Di bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, maka manfaatkanlah waktu yang diberikan Allah untuk menambah iman dan menambah takwa. Kalau kita beriman dan bertakwa, bagaimana? Allah menyebut di dalam Al-Quran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Sekiranya penduduk suatu negeri, penduduk suatu kampung, penduduk suatu kota, penduduk suatu provinsi, penduduk suatu negara beriman dan bertakwa kepada-Ku, kata Allah, niscaya, sungguh akan Saya bukakan pintu barakah, tidak saja di langit, tetapi juga di bumi. Apakah yang kita cari di dunia ini kalau ndak barakah? Banyak nan dapek pitih, Pak, tapi ndak barkat, ndak tantu sapainyo. Iya kan? Ado awak ingin bajudi sajo pitih banyak. Ado ingin mangganti bini sajo. Ado manuka-nuka oto sajo, padahal oto baru-baru. Itu tandonyo pitih ndak berkah. Ah, jadi yang kita cari berkah itu. Siapa yang berkah itu, kata Allah? Orang yang beriman dan bertakwa. Akan Saya bukakan pintu barakah dari penjuru langit dan bumi. Apa ujung ayat itu? "Walakin kazzabu." Akan tetapi mereka banyak mendustakan. Ya kan? Agamo nan lah diagiah Allah ko, Pak, ka nyo tuka. Ah, tu. Islam nan dibawo dek Nabi, ka nyo buek lo agamo tandiangan Islam Nusantara. Kan ndak salasai urang tu parangai tu. Ya kan? Kalau ado Islam Nusantara, tu urang Taratak Buluah ko nabinyo. Ko tamasuak Nusantara mah. Ko indak urang Rokan Ulu, ko indak urang Tambilahan. Ya kan? Jadi, Islam itu, kaum muslimin, bukan kita menurut Arab, tapi menurut Rasulullah. Cuma saja Rasulullah itu kebetulan orang Arab itu. Kita ndak mengikuti Arab Islam itu. Ndak semuanya orang Arab itu baik. Ado namonyo Abu Jahal, ado namonyo Abu Lahab. Ini kan orang Arab tu, lai elok. Ado namonyo Abdullah bin Ubay, lai elok. Indak, tu menebar fitnah se nyo siang malam, Abdullah bin Ubay tu. Yang dia fitnah orang, bukan orang biasa saja, tetapi termasuk istri Rasulullah, Ibu Aisyah. Nyo tebar kabar bohong oleh Abdullah bin Ubay ini, Ibu Aisyah berselingkuh dengan seorang pemuda. Kiro-kiro di Riau ko ado Abdullah bin Ubay? Yang suko memfitnah ko ado ndak? Nan Abdullah bin Ubay tu lah mati, tapi penggantinyo banyak. Firaun lah mati, tapi penggantinyo banyak. Ya kan? Jadi barakah itu diturunkan Allah kalau kita beriman dan ado sahabat batanyo ka Umar bin Khattab. Pak Amirul Mukminin. Umar bin Khattab tu, Pak, kan gelarnya Amirul Mukminin. Yang kedua gelarnya Faruq. Faruq itu tegas. Iya kan? Itu Umar itu tegas. Kalau ada orang mengadu kepadanya, "A nan ka kalian kaduan ka ambo," cek. "Patang ko ambo bapakaro," cek. "Jadi, ambo mangadu ka Rasulullah. Nyo putuihan dek Rasul ko ambo nan kalah," cek. "Urang tu nan manang," cek. "Jadi, engkau tidak senang dengan keputusan Rasulullah?" "Indak," cek. "Ah, tunggu siko yo," cek. Nyo naiak ka ateh rumahnyo, nyo ambiak padang. Nyo ulang baliak. "Iyo ndak sanang jo putusan Rasulullah?" "Ndak." Nyo pakuak lienyo dek Umar. Apakah Rasulullah kan salah memutuskan? Tidak, karena Rasul itu apa yang dia kerjakan, dia mendapat wahyu dari Allah. Ndak sembarang mangecek. Rasul tu kok ado, Pak, urang batanyo ka inyo, ndak ado nan mancibir-cibir. Kan ado lo kawan batanyo urang. Sapanjang ari nyo bukak jo video tu dek urang. Nah, tu Rasulullah. Nyo pancuang dek Rasulullah. Nan kaduo, galanyo Umar tu, nyo jago gulat. Tingginyo 2 meter 10 senti. Naiaknyo ka ateh kudo tinggi tu, Pak, ndak nyo masuakan kakinyo ka bawah palano. Ah, tu kakinyo tu tajelo ka bawah. Sahinggo kalau nyo apo kan, balari kudo tu, ah, nampak pasie sapanjang jalan kanai kaki Umar tu. Ndak pernah kalah bergulat tu Umar. Kemudian, bapak-bapak, iman jo takwanyo luar biasa. Kalau ado iblis ka masuak dari Panam, ya kan? Umar ko ka masuak dari Rimbo Panjang. Ah, mainda iblis ko. Nyo tanyo dek kawannyo, "Eh, baa kok mainda? Tu Umar dari sinan, ndak lanteh angan den batamu jo inyo doh," cek. Umar nan kini nyo iriang dek iblis siang malam, Pak. Ya kan? Ah, tu.